Helo, a chroeso cynnes i chi i'n gwasanaeth ar-leini yma ym Mro Aled unwaith eto, a hitha bellach yn Sul cynta mis Mai. Gobeithio gan ni fendith yn cyd-addoli hefo'n gilydd, ac os da chi di sylwi, da ni yn tueddu i ddefnyddio lluniau o dirwedd o gwmpas Bro Aled yn gwasanaeth, ac os gynnoch chi lyniau digidol, mi fyswn ni yn ddiolchgar iawn tasach chi yn ei anfon nhw ata i neu Mair Bringola, achos wrth i'r wythnosa fynd yn ei blaena, fel allwch chi ddychmygu fel blawd yn y siopa, mae'r stoc wedi mynd chydig bach yn isel erbyn hyn. Dewch i ni fod yn barod i addoli Duw hefo'n gilydd y bore yma, a da ni am gychwyn gwneud hynny wrth weddio. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac mae ei gariad hyd byth. Dyweded Israel yn awr, y mae ei gariad hyd byth. Dyweded tŷ Aron yn awr, y mae ei gariad hyd byth. Dyweded yr rhai sy'n ofni'r arglwydd, y mae ei gariad hyd byth. O'm cyfyngder gwyddais ar yr arglwydd, a tebodd yntau fi am rhyddhau. Y mae'r arglwydd o'm tŷ, nid ofnaf, beth awn a pobl i mi. O arglwydd ein Duw, yn sŵn geiriau Salm 118, da ni yn dyfoli di. Da ni'n rhyfeddu at dy ddaioni di fel tad mab ac ysbryd glân. Y Duw sy'n holl alluog, y Duw sy'n llywodraethu ar y bydysawd. Y Duw sy'n wedi'n caru ni i'r eitha yn yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n gweddïo o dad nefol y byddi di ar waith trwy gyfrwng yr oedfa yma. Y byddi di ar waith yn dysbryd glân yn helpu ni i ryfeddu at pwy wyt ti, yn helpu ni i droi ata ti mewn gweddi yn gofyn arglwydd bydd ar waith, mwyn i ni dy garu di yn fwy, mwyn i ni allu dy wasanaethu di yn fwy effeithiol yn y byd. O ysbryd sanctaidd, hwylian sylw ni ar Iesu Grist, y ceidwad y bore yma, a tyd yn agos ata ni, os gweli di fod yn dda, a mae'n bod ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiddiant, yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Yn nes ymlaen, dwi'n ddiolchgar iawn i Sheila Davies, hi sydd yn mynd i ddarllan i ni o'r Beibl bore yma, a mi fydd hi yn darllan o bennod cynta llythyr Paul at y Philipiaid, ac adnod 3 i 11. Ond cyn hynny, be am i ni wrando neu cydgannu yr emyn hyfryd nesa sy'n dod oddi ar CD Emyna Mawl Bro Aled. A mae'r geiriau yma yn canmol Duw y Tad am fawredd i gariad tuag ato ni yn Iesu Grist. Mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ei fab yn iawn i achub gwael bechadur. Does neb alldirnad maint ei boen, pan guddiodd Duw y Tad ei wedd. Aeth twyllwch didew drwy y tir, mwyn i'n gael tangnefedd. Mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ei fab yn iawn
dim am frostjaf an ddwmwy, na dawn, na dim trwy cread, am frostio na fy Iesu Grist, ei groes a'i atgyfodiad. Diolch a mwy am brofi ras, pam fi miwn ond am ei rodd, mi wneith ddim i heiddi hyn. Ei aberthef am prynodd, diolch a mwy am brofi ras, pam fi miwn ond am ei rodd, mi wneith ddim i heiddi hyn. Ei aberthef am prynodd. Gweddi Paul dros y Philipiaid. Byddaf yn diolch i'm Duw bob tro y byddaf yn cofio amdanoch, a phob amser ym mhob un o'm gweddïau dros bob un ohonoch. Yr wyf yn gweddïo gyda llawenydd. Diolch y byddaf am eich partneriaeth yn yr efengil, o'r dydd cyntaf hyd yn awr. Ac yr wyf yn sicr o hyn, y bydd i'r hwn a ddechreuodd waith da ynoch ei gwblhau erbyn dydd Crist Iesu. Felly y mae'n iawn i mi deimlo'r hyn amdanoch i gyd, am fy mod mor hoff ohonoch, ac am eich bod i gyd yn cyfrannogi o'r fraint sy'n dod i'm rhan. Pan fyddaf yng ngharchar yn ogystal â phan fyddaf yn amddiffyn yr efengil neu yn eich adarnhau. O blegyd y mae Duw yn dyst i mi. Gymaint yr wyf yn hiraethu a dyhead Crist Iesu ei hun am bawb ohonoch. Dyma fy ngweddi, ar eich cariad gynyddu fwy eto, mewn gwybodaeth a phob dirnadaeth, mwyn i chwi allu cymeradwyo'r hyn sy'n rhagori, a bod yn ddidwyll a didramgwydd erbyn dydd Crist, yn gyflawn o ffrwyth y cyfiawnder sy'n dod trwy Iesu Grist, gogoniant a mawl i Dduw. Dwi'm yn siŵr os di'r rhaglen dal ar y teledu dyddi yma, ond pan o'n i'n iau, mi oedd na gyfres o'r enw Through the Keyhole ar y teledu, yn cael ei chaflwyno gan David Frost, dwi'n dangos yn oed dwi'n. Ac amcan y rhaglen honno oedd bod na rhywun yn mynd mewn i'ch cartre chi yn dangos o gwmpas stafelloedd, ac yna bod na banel yn trio dyfalu pwy oedd yn byw yn y tŷ. Who lives in a house like this oedd y llinell oedd yn cael ei deud. Y syniad oedd bod na ddigon o gliwia yn y tŷ i chi gael syniad go lew o gymeriad y perchennog. Dwi'n yn gwybod pa mor wir oedd hynny, ond mi fyddach chi yn gallu defnyddio yr un egwyddor wrth wrando ar rhywun yn gweddïo. Mae sut mae rhywun yn gweddïo a be ydy testun i gweddïa nhw yn deud llawer am be sy'n bwysig ganddyn nhw ac yn deud llawer am ei ffydd nhw. Ac wrth i ni barhau i edrych ar y llythyr at y Philipiaid, mi da ni'n cael cryn dipyn o gliwia gan yr apostol Paul ei hun. Yr wsos dwytha, os da chi'n cofio, mi oeddan ni'n edrach ar adnodau cynta llythyr Paul at y Philipiaid. Ac yn sylwi sut yr oedd Paul yn gweld popeth o'r safbwynt bod Iesu Grist yn ganolbwynt i'w fywyd, a bod hynny'n ei dro yn effeithio ar y ffordd yr oedd o'n gweld ei hun, ar y ffordd yr oedd o'n gweld pobl eraill,
ac ar yr hyn yr oedd o yn ei ddymuno i bobl eraill. A mi fyddwn ni'n gweld esiampl glir o hynny wrth i ni ystyried sut mae Paul yn gweddïo dros Gristnogion Philippi yn adnodau 3 i 11 o'i benod gyntaf o heddiw. Tybed pa mor aml fyddwch chi'n gweddïo? A phan fyddwch chi'n gweddïo, sut fyddwch chi'n gwneud hynny? Dwi'n siŵr bod na nifer helaeth o Gymru Cymraeg dros y ganrif ddwytha di bod yn gweddïo trwy ddeudi pader cyn mynd i'r gwely, neu o bosib yn adrodd gweddi'r arglwydd, neu gweddia eraill yr oedden nhw wedi cael ei dysgu yn y capel, yn yr eglwys neu mewn ysgol. Ond mae gweddi yr apostol Paul dros Gristnogion Philippi y byddwn ni'n ei astudio heddiw yn wahanol gan ei bod hi'n weddi bersonol, yn weddi gariadus a phenodol sy'n dod o grombil i enaid o. A mae hi'n allweddol bwysig yn bod ni'n cofio i fod o'n sgwennu y weddi yma'n datgan be mae o'n weddio amdanyn nhw o'r carchar. Tasach chi'n gorfod dyfalu be fysa cynnwys gweddi rhywun yn y fath sefyllfa, be fysach chi'n dybio? Gofyn i Dduw i ryddhau o? Gofyn i Dduw i gadw fo'n saff rhag camdriniaeth ac o bosib gweddio bod i gyd Gristnogion o'n cael ei gwarchod rhag ymosodiadau tebyg? Na. Sylwch be yn union mae Paul yn ei ddweud o'r carchar yn adnod 3-5. Byddaf yn diolch i'm Duw bob tro y byddaf yn cofio amdanoch, a phob amser ym mhob un o'm gweddiau drost bob un ohonoch, yr wyf yn gweddio gyda llawenydd. Diolch y byddaf am eich partneriaeth yn yr efengil, o'r dydd cyntaf hyd yn awr. Be sy'n gwneud i rywun ymateb yn y fath ffordd a gweddio yn y fath ffordd anhwtha mewn trybini difrifol? Ond rhag i mi lamu ymlaen yn rhy sydyn, mae'n bosib bod na reina chi sy'n gwrando bore yma ddim yn Gristnogion. Neu ella nad ydi gweddi yn rhan arferol o'ch bywydau chi, a'ch bod chi'n trio dallt be yn union ydi rôl gweddi y mywyd Cristion. Be mae'r Beibl yn dysgu ni ydi bod gweddi yn rhan arferol o fywyd pob Cristion. Nid yn gymaint oherwydd bod yn rhaid i ni weddio, ond yn hytrach oherwydd bod gynnon ni hawl a dymuniad i weddio. A hynny oherwydd yn bod ni am siarad hefo'r Duw sy'n dad i ni. Mae 'na wahaniaeth amlwg does rhwng dieithrin yn gofyn i chi am rhywbeth a'ch plant eich hun yn gofyn i chi. Yn wahanol i grefyddau eraill, nid gorfod gweddio hyn a hyn o weithiau mae Cristnogion mwyn bod yn dda, ond da ni di derbyn rhodd o allu troi at ein tad yn y nefoedd, unrhyw bryd, unrhyw le, gan wybod y bydd o'n gwrando arno ni, oherwydd yn bod ni wedi cael yn mabwysiadu yn blant annwyl iddo fo, wrth i ni droi at Iesu Grist mewn ffydd. A dyna pam bod marwolaeth Iesu Grist ar y groes mor ganolog i Gristnogaeth. Dyma'r unig ffordd i bobl euog sy'n bell oddi wrtho allu dod i berthynas newydd hefo Duw a derbyn bywyd newydd trwy ymddiried yn Iesu fel achubwr sydd wedi rhoi hun yn aberth a madda yn beia ni wrth dalu'r pris am yn pechoda ni ar y groes. Meddyliwch am un o'r adnodau enwoca yn y Beibl i gyd, Ioan 3:16. Do, carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio mynd i ddistryw ond cael bywyd tragwyddol. I fynd yn ôl at y cwestiwn pam bod Paul yn gallu gweddio fel hyn yn y carchar, mae rhaid ni edrych ar beth sydd wedi digwydd y mywyd Paul ei hun. Cofiwch i fod o wedi newid o fod yn un oedd yn erlyd Cristnogion eraill mwyn i carcharu nhw i fod yn y carchar ei hun fel Cristion, yn gweddio yn llawen am Gristnogion eraill. Di potsiar di troi'n gipar ddim yn dod yn agos ati fel disgrifiad. Alla bod na rei o'na chi di clywed
y term Copernican Revolution, chwyldro Copernicaidd i ddisgrifio rhywbeth enfawr sydd wedi newid. Be mae hwn yn ei ddisgrifio ydy y newid fuodd na mewn gwyddoniaeth. Oherwydd bod dyn o'r enw Copernicus wedi sgwennu tua 500 mlynedd yn ôl bod o'n tybio na'r haul oedd yn ganolbwynt i'r system solar a'r planedau i gyd yn troi o gwmpas yr haul, yn hytrach na'r hen dybiaeth lle na'r ddeiar oedd yn ganolbwynt a popeth yn cylchdroi o gwmpas y ddeiar. Ond mae hwnna'n ddisgrifiad gwych i ddisgrifio y chwyldro, y trawsnewidiad llwyr sydd wedi digwydd i Paul ac i unrhyw Gristion. Yn naturiol, yn reddfol, da ni'n bobl sy'n tueddu i fyw yn bywydau hefo ni yn ganolbwynt. A phopeth arall yn troi o gwmpas hynny. Be da ni isio o'n bywyd? Sut da ni yn mynd i helpu pobl eraill? Ond ar ôl troi at Iesu Grist, trystio yn efo achal bywyd newydd trwy'r ysbryd glân, mae'r Beibl yn disgrifio'r Cristion fel creadigaeth newydd. Aeth yr hen heibio, y mae'r newydd yma. Ac fel rhan o'r chwyldro yma, y mywyd y Cristion, nid ni sydd yn ganolbwynt yn bydysawd neu'n bywydau ni bellach, ond y Duw byw sydd wedi dod i'n hachub ni trwy fab Iesu Grist. A mae gwaith Duw yn bywydau ni fel Cristnogion yn golygu perthynas newydd hefo Duw, ond hefyd perthynas newydd hefo pobl Dduw hefyd. Os da chi'n credu, faint o'ch cyd Gristnogion fyddach chi'n anhebygol iawn o gael dim yn gyffredin hefo nhw, ond i bai bod Duw ar waith yn eich bywydau chi. A mae hyn i weld yn amlwg yn y ffordd mae'r apostol Paul yn sgwennu, yn y cariad dofn a'r hiraeth sydd ganddo fo. Y hiraeth hwnnw mae o'n ei fynegu yn y darn yma o'i lythyr at y Philipiaid. A mae o'i weld yn y ffaith bod o'n nid yn unig yn gweddïo drostyn nhw, ond sut mae o'n gweddïo drostyn nhw hefyd. Mae'n amlwg bod Duw wedi rhoi cariad yn ei galon o tuag at bobl eraill, a thrwy'r ysbryd glân bod ganddo fo ddyhead i weddïo am bethau fyddai'n dod â chlod i Dduw. Wrth i ni ystyried adnod 6, da ni'n gweld wrth iddo fo weddïo bod o'n nid yn unig yn llawen, ond bod o'n hyderus hefyd. Yn hyderus amdanyn nhw a'i dyfodol nhw. Y bydd gwaith da Duw yn parhau hyd y dydd y bydd Iesu'n dod yn ôl. Mae o'n hyderus bydd y bartneriaeth rhwngtho fo a'r Philipiaid yn parhau, y gymdeithas sydd gynnu nhw yn Iesu Grist. Mae o'n hyderus y bydd gwaith Duw yn ddyn nhw i ffydd nhw yn parhau gweitha pob gwrthwynebiad a phwysa fydda yn dod arnyn nhw. Mae o'n hyderus y bydd y Duw sydd wedi cychwyn gwaith yn nhw yn dod ar gwaith hwnnw i'w derfyn. Mae o'n sicr y bydd y bartneriaeth yma o rannu'r newyddion da am Iesu Grist yn digwydd achos nad ydy Duw yn mynd i adael i bobl i lawr. A mae hynny'n bwynt pwysig i ni gofio y dyddi yma yn dydy. Yng nghanol yr holl ansicrwydd, yng nghanol y cwestiynau mawr sy'n cael ei gofyn ynglyn â be fydd effaith y cyfyngiadau da ni yn byw dan nhw rwan ar yn heglwysi ni. Ella bod y capeli ar gau am gyfnod amhenodol, ond mae eglwys Iesu Grist yn fyw. Mae'r gymuned arbennig yma Duw wedi uno a'i gilydd trwy'r ysbryd glân yn parhau gweitha pob cyfyngiad. A mi allwn ni ddeud hynny'n hyderus achos na gwaith Duw ydi o. Nid out of sight, out of mind sy'n cael ei ddatgan gan Paul yn fama, a ddylia hynny ddim bod yn wir i ni fel Cristnogion heddiw chwaith, waith pa mor hir y byddwn ni'n gorfod disgwyl cyn cael cyd addoli a bod yn yr un adeilad a'n brodyr anchwiorydd yn y ffydd. Ac ella bod na lot o bethau ymarferol nad ydyn ni'n gallu neud i helpu'n gilydd fel cyd-aelodau. Ond tydi'r cyfyngiadau da ni'n byw danyn nhw ddim yn stopio ni rhag gweddïo am yn gilydd.
pwy o'ch cyd Gristnogion y gallwch chi fod yn gweddïo amdanyn nhw dyddi yma, tybad, heddiw? A be am wneud pwynt o weddïo dros rhywun nad ydych chi wedi gweddïo amdanyn nhw o'r blaen? Ne, Cristion nad ydych chi wedi gweddïo dros nhw amser maith o bosib? Os da chi isio, mi allwch chi weddïo dros Gristion arall trwy aralleirio gweddi Paul dros y Philipiaid. Ac wrth i ni symud at adnodau 9 i 11, mi welwn ni sut mae Paul yn gweddïo dros y Cristnogion yma mae o ar fath feddwl ohonyn nhw yn Philippi. Diolch yn gweddïo am lwyddiant iddyn nhw. Diolch yn gweddïo am gynnydd yn eu cyfoeth ariannol nhw, neu bod nhw'n tyfu mewn dylanwad a grym gwleidyddol. Be mae o am i weld yn fwy na dim ydy gwaith Duw yn eu bywydau nhw. Mae o am iddyn nhw dyfu yn eu ffydd gan arddangos eu perthynas nhw a Iesu Grist trwy'r ffordd y maen nhw'n byw eu bywydau. Mae o'n gweddïo ar iddyn nhw gynyddu fwyfwy mewn cariad. Ond pan mae Paul yn cyfeirio at gariad, nid gwneud hynny'n ben agored mae o. Ond mae gennym fo amcan penodol mewn golwg. Mae o am i'w cariad nhw at Dduw a'i cariad nhw at bobl eraill gynyddu mewn gwybodaeth a dirnadaeth. Am iddyn nhw dyfu yn ei dealltwriaeth a'i gallu nhw i benderfynu beth sy'n iawn yn ôl Beibl.net. Beth sy'n briodol neu'n amrhiodol? Beth sy'n adeiladol neu beth sy'n niweidiol? Mae o isio i Gristnogion Philippi ddangos cariad sy'n llawn o ddoethineb Duw, mwyn iddyn nhw dyfu i werthfawrogi'r hyn sy'n rhagori, mwyn iddyn nhw ddewis y pethau gorau i'w gwneud mwyn caru pobl eraill. Dwi'n cofio gweld poster enwog yn hafarn y Llew Du yn Aberystwyth oedd yn deud gwell llaeth Cymru na chwrw Lloegr. A mae'n bywyd ni'n llawn o ddewisiadau anodd rhwng opsiynau sy'n aml yn edrych cystal a'i gilydd. Dyna pam mae Paul yn gweddïo ar ei Gristnogion Philippi dyfu mewn cariad, gwybodaeth a dirnadaeth. Fel y byddan nhw'n tyfu fel Cristnogion, a bydd hynny yn amlwg i bawb sydd yn gweld i bywydau nhw. Mewn ffordd fydd yn dod â clod a mawl i Dduw. A sylwch bod o yn gweddïo am yr hyn sydd yn rhagori. Mae o isio iddyn nhw ddewis y pethau gorau. Dydy Paul ddim yn setlo am bethau fel y maen nhw. Mae o'n dyheu am weld mwy a mwy o gariad ar waith yn y saint yn Philippi, a mae o eisiau iddyn nhw dyfu mewn adnabyddiaeth o Dduw, mewn ffordd sy'n mynd i barhau i drawsnewid i bywydau nhw. Yn y cyfnod anodd yma da ni'n ei wynebu ar hyn o bryd, wrth gwrs mi fyddwn ni am weddïo dros rai sy'n wael, rhai sy'n diodda oherwydd effeithiau'r feirws, rhai sy'n galaru, gweithwyr iechyd a gofal sydd yn pryderu am ei diogelwch, gwleidyddion sydd â phenderfyniadau anodd i'w gwneud. Ond be am i ni ddysgu gan yr apostol Paul a bod a'n bryd ar fwy na hynny? Be am i ni weddïo dros Gristnogion yr yda ni yn ei nabod, a rhai nad yda ni yn ei nabod cystal â hynny, i dyfu mewn ffydd? Ar i'w cariad nhw gynyddu ac i'w bywyd nhw ddangos hynny yn fwy a mwy eglur. A be am i ni weddïo ar i'r rhai sydd ddim eto'n credu ddod i dderbyn yr hyn sy'n rhagori i'w chlaw popeth, trwyddyn nhw ddod i adnabod Iesu Grist fel arglwydd a gwaredwr. Wrth i ni orffen, be am i ni feddwl am chydig o gwestiynau? I ddechrau, sut allwn ni newid y ffordd yr ydym ni'n gweddïo dros Gristnogion eraill? Ac yn ail, ydym ni'n cyfyngu gormod ar yn gweddïo? Ydym ni'n gweddïo am hyn neu'r llall yn unig? Cofiwch ein bod ni wrth weddïo yn gweddïo i'r un sydd ar gallu ganddo i wneud yn anrheithol well na dim y gallwn ni ei ddeisyfu na ei ddychmygu. Da ni am ganu emyn rwan.
Emyn gyfarwydd, emyn sydd yn cyd-fynd â phwyslais Paul o ddiolch i Dduw. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd. Hallelujah. Amen. Emyn rhif 49 yng Nghaneuon Ffydd. Ac ar ôl yr emyn, da ni am gael cyfle i gyd-weddio hefo'n gilydd. Diolch yn fawr i bawb o'na chi am ymuno hefo ni y bore yma. A dewch i ni ddod â'n gwasanaeth i ben wrth i ni gyd-weddio yn cymryd y patrwm yr apostol Paul i'n harwain ni a mi orffennwn ni trwy gyd-weddio gweddi'r arglwydd. I'n tad yn y nefoedd, da ni yn diolch i ti am fod yn Dduw sydd ar waith yn dy fyd di hyd yn oed heddiw. Trwy'r ysbryd glân yn dangos i ni fawredd Iesu Grist. Yn amlygu ni yn pechod a'n hangen am faddeuant yn Iesu Grist. Da ni diolch i ti am Gristnogion ledled y byd ac yn gweddïo y byddi di yn cynyddu i cariad nhw tuag ata ti a tuag at pobl o'i cwmpas nhw. Da ni diolch i ti arglwydd bod defengil di wedi mynd ar hyd a lled y byd. Ac mi da ni yn dyheu am weld dy ddylanwad daionus di yn cynyddu ar draws bob cyfandir. O arglwydd sanctaeth, boed i dy gariad di amlygu hun y mywyd Cristnogion ac y mywyd deglwys di ac yn hystiolaeth deglwys di ar draws y byd. Da ni yn cyflwyno'n benodol i ti. Y rhai sydd yn galaru y dyddi yma, y rhai sydd yn wael, y rhai sydd mewn gofid difrifol oherwydd yr amgylchiadau da ni'n byw ynddyn nhw. O dad, bydd y noddfa ac yn nerth i'r rhai hyn. A chynorthwya ni i gael y ddeithineb i wybod beth sydd orau i wneud, i gefnogi, i annog ac i garu yn gilydd, a hyd yn oed i garu yn gelynion. Maddau ni bob pechod a bai, arglwydd cynorthwya ni yn gwendid. A bydd yn agos ata ni, wrth i ni ofyn pob peth a chyflwyno'n gilydd a'n hunin i ti, yn enw ac yn heiddiant, yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, a'n dysgodd ni i weddio gyda'n gilydd wrth wed. Ein tad, yr hwnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus
megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, can i seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.